Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo YouTube, kembali lagi jumpa dengan saya di channel Terobos Malam. Sebelumnya jangan lupa like, comment, subscribe Terobos Malam. Dan kali ini pada malam Jumat saya akan mengeksplor satu tempat yang tentunya beda dari yang lain. Menurut narasumber, satu tempat ini serem tentunya. Kedua, konon katanya ada benda pusaka yang ada di tempat ini. Cara mengetahuinya kita nanti tanya langsung ke narasumbernya. Dan pada malam hari ini narasumbernya adalah Kang Sobana. Kita panggil Kang Sobana. Selamat malam Kang Sobana. Selamat malam, Mas. Nah, saya perkenalkan, inilah Kang Sobana. Dan pada malam hari ini kita pengen mengeksplor satu tempat yang konon katanya dari warga sekeliling ini, di situ ada tempat benda pusaka. Iya. Nah, saya pengen tahu kejelasannya seperti apa dari narasumbernya langsung dari Kang Sobana sendiri. Ya, jadi gini. Terlebih sebelum kita melangkah lebih jauh, mohon permisi kepada almarhum di sini ya. Ini Pak Kicemo, dan Ini kuburan siapa nih? yang sebelah sana sang suami namanya Kicemo, dan yang sebelah sini istrinya ini Kastim. Makanya terlebih sebelum Enggak, saya juga pengen tanya sebenarnya. Kalau misalnya kuburan-kuburan umum itu adanya di tempat pemakaman umum ya contohnya. Nah, kalau ini kok tempatnya berbeda sendiri, cuma hanya dua kuburan ini, nggak ada yang lain. Nah, Mungkin apa punya sejarah tersendiri? sebenarnya kalau kita mengungkap masalah ini ya, mungkin terlalu privat. Kenapa? Karena mungkin ini dijadikan oleh beliau sebagai momen untuk mempersatukan keseluruhan keturunan daripada beliau. Nah, kembali sebelum kita melangkah lebih jauh, langkah baiknya kita permisi kepada beliau berdua. Ya. Karena kami kemari bukan untuk mengganggu, tapi sedikitnya kita ingin mengungkap ada satu fenomena yang konon pada kemarin dulu ya, pernah saya melakukan mediasi. Ada salah satu orang yang dipasang di sana. Karena nanti yang akan bakal kita cari posisinya bukan di sini tepatnya, tapi di belakang sebelah sana ya. Oh, di sana ya. Ya, di sana ketika ada saya masukkan mediasi ke salah satu di antara yang dimasukkan dalam mediasi ya, media dari Nyi Rojonggrang ya. Beliau mengatakan bahwa ada pusaka besi kuning di sana. Di tempat di pojok itu. sana, di belakang, tepatnya di belakang sebelah kiri yang sebelah sana ya. Nah, pada saat itu belum sempat bisa diangkat. Kenapa? Karena kasihan terhadap media dari sejak jam 4 siang sampai jam setengah 11 malam. Jadi itu ngedrop gitu kan, kasihan. Ngedrop tenaganya ya. Ya, Udah tenaganya, ya. Meskipun pada saat malam hari itu dari yang masuk ya, kodam yang masuk nih Rojonggrang, beliau masih bersikeras untuk ingin mempersembahkan kepada saya. Yang pada saat itu memang notabene beliau ingin mempersembahkan kepada saya, tapi saya melihat daripada sang media sudah tidak mampu untuk melakukannya. Kita lihat bahwa fisiknya sudah ngedrop banget gitu. Jadi ketika jam setengah 11 saya tunda dulu, tidak harus memaksakan pada malam hari itu. Insya Allah pada kesempatan malam hari ini kita bisa melakukan lebih baik lagi dengan Semoga kisah yang ya semoga sukses. Dan untuk medianya sendiri kita siapa pada malam hari ini? Medianya kita lihat di sana ada beberapa rekan-rekannya yang tentu saja ini tidak lepas daripada kekuatan mental ya, mental baik mental maupun fisik. Bagi yang siap akan saya ajak untuk melakukannya. Nah, karena bagi yang tidak berani dan juga nggak mau memaksakannya kan sangat sulit sekali ya. Boleh kita panggil ke sini yang ada di media? Saudara Karsono. Ya. Mas Karsono. Ya. Ini warga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan ke sini. Ini warga orang sini juga. Ya, Sumberkulon. Alhamdulillah kita malam ini berada di Desa Sumberkulon, Sumberkulon. Kecamatan Jati 7, Jati 7, Kabupaten Majalengka. Kabupaten Majalengka. Berarti ini udah terbawa Majalengka. Majalengka ini adalah desa perbatasan antara Majalengka dengan Indramayu. Dan sedikit boleh tahu sejarah Sumber ini bisanya dinamakan daerah Sumber gitu loh. Jadi sebenarnya Sumber itu lahir lebih lama.
bisa dikatakan sebagai desa yang sangat luas sekali. Di samping desa Sumber ini merupakan desa Bilama, memang ada satu cerita sumur sindu kan. Ada satu sumur sindu yang airnya nyumber gitu. Namanya Sumur Sindu Gurita di sana. Ya, itu masuknya di wilayah masuk Sumber Wetan. Karena sebenarnya dulu sumber itu satu, karena luasnya dipecah jadi dua, dipekar, sehingga ada Sumber Wetan dengan Sumber Kulon. Kalau di sini adalah masuk wilayah Sumber Kulon, kalau yang ada Sumber Sindu Gurita di sana Sumber Wetan. Ya. Ini Mas Karsono asli berasal dari sini. Ya. Mungkin sudah saatnya kita akan menuju tempat yang tadi ditujukan ya. Mangga. Ayo. Silakan. Ayo, Oke. kita ke sana. Oke teman-teman, kita sudah sampai di lokasi yang akan kita tes dan kita telusuri. Di sini kah tempatnya? Ya, seperti yang dituturkan oleh Ujung Berang ketika masuk dalam media pada tempo hari, ya, ini tempatnya. Dan sudah menjaga ini Mas Karsono untuk melakukan mediasi di sini. Dan kita akan segera mulai saja, ya. Nanti biar kita lihat apa saja yang akan bakal terjadi. Siap. Tetap kita semoga tetap dalam ini apapun yang terjadi akan kembali kita semua. Oke, kita bisa dimulai. Yuk. Grup kita sudah pasang kamera dan kita saksikan bro.
Oke guys, sekarang sudah pukul jam setengah 3 ya, tepatnya jam 2.30 ya kan. Sepertinya kita harus menjemput Nadia. nanti kita tanyakan langsung seperti apa kejadiannya dan apa yang dia rasakan nanti. Ya. Oke, yuk. Ini media kita kawan-kawan. Oke, Kang Arsono, Ya. Anda dinyatakan lulus dalam tes ini dan ini pengen bertanya juga apa yang Anda rasakan selama berada di sini, bahkan 2 jam lebih, ya, 2 jam lebih Anda berada di sini tanpa adanya pencahayaan sama sekali. Apa yang Anda rasakan? Banyak suara-suara Suara-suara. kayak seperti desis-desis ular. Apa kami dari tempat pengontrolan tadi mendengar seperti ada suara orang bernyanyi. Apakah Anda sendiri mendengar di sini? Tidak, Tidak. cuma Semoga hanya dan desis ular tuh kayak desis ular gitu. desis ular. Seperti misalnya kayak ada ular besar di situ. Ini ya seperti di sebelah kanan saya. Sebelah sana berarti ya. Sebelah ini. Nanti apa yang terjadi bakal terlihat nanti di kamera inframerah. Nanti setelah kamera ini masuk studio dan akan diupload, nanti kita juga akan mengetahui ya, Ya, apa. ya. Ada nggak perasaan-perasaan yang lain seperti ada bayangan atau gimana, merasakan gitu? Yang jelas mah cuma dengar suara kayak seperti desisan ular gitu. Itu ya, itu aja. Itu apakah berulang-ulang atau berhenti, datang lagi, keras, lambat, atau gimana? Cuman satu kali terus hilang gitu. Cuman suaranya jelas. Ya kalau didengar sama saya jelas di sebelah kanan telinga. Nah, semoga nanti suara itu kita bisa jelaskan nanti di hasil kamera inframerah kita. Ya. Sangat banyak sekali ya. Tadi kita mendapatkan dari tempat pengontrolan, kita lihat gambar pengontrol Mas Karson sangat banyak sekali. Semacam kayak bayangan-bayangan penampakan. Mungkin Mas Karsono juga agak jago juga. Putra sumber keren bro. Dan yang Sobana Mas Karsono, saya ucapkan terima kasih untuk malam ini. Sama-sama. Dan rekan-rekan Trobos, teman-teman Trobos, jangan lupa like, subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.